Grono fanatyków białego sprzętu komputerowego peryferii cały czas się szerzy i tak się składa, że jestem idealnym przykładem fana białych akcesoriów oraz podzespołów. Crux Attacks to klawiatura, która występuje jedynie w czarnym kolorze, więc przyszła pora, aby to zmienić. Może zanim przejdę do modyfikacji, jakie dokonałem w tej klawiaturze, omówmy sobie podstawowe informacje dotyczące tego, co tak naprawdę oferuje sama klawiatura, gotowa prosto ze sklepu. Przede wszystkim mamy tutaj switche Outemu w trzech najbardziej podstawowych wariantach, czyli Blue, Brown oraz Red. Budowa klawiatury jest non-float key, dzięki czemu chociaż w jakimś stopniu niwelujemy nieprzyjemne odgłosy wydawane przez nasze switche. I ogólnie akustyka staje się lepsza. Na spodzie znajdziemy nóżki z dwustopniową regulacją kąta pochylenia, czego czasami brakuje w nawet o wiele droższych klawiaturach. Podświetlenie jest 5-strefowe, ale wersja Attacksa występuje również z dopiskiem Pro, która oferuje nam już pełne RGB oraz dedykowaną aplikację do zarządzania nim. Podstawowy wariant kosztuje jakieś 130 zł, a za dopisek Pro zapłacimy dodatkowe 20-30 zł zależnie od tego, w jakim sklepie będziemy dokonywać zakupu. No dobra, specyfikacja omówiona, ale co znajdziemy w mojej modyfikacji? Co trzeba zrobić, aby uzyskać taki efekt? Zaczynając od początku, klawiaturę trzeba najpierw rozebrać i w dolnej obudowie wyłożyć pianką akustyczną, którą możemy nabyć na popularnym serwisie aukcyjnym za przysłowiowego piątaka. Poprawi nam to dodatkowo akustykę i zniweluje rezystancję. Przechodzimy teraz do bardzo ważnego aspektu, czyli switche. Zostały przelutowane, ponieważ klawiatura nie ma hot swapa. Wybór padł tutaj na Gateron Clear. Niezwykle lekkie switche. Moim zdaniem aż za lekkie, ale spełniają 3 warunki, które switche w tej klawiaturze miały spełniać. Po pierwsze, i to jest najważniejsze, miały być białe. Są. Po drugie, miały być liniowe. Po trzecie, miały być wydane przez producenta, na którego jest niezły hype, więc Gateron idealnie się do tego nadawał. Po rozebraniu klawiatury przygotowałem ją pod malowanie, zeszlifując lekko starą farbę i dając na to lakier w sprayu, oczywiście koloru białego. Całość powtórzyłem kilka razy, za każdym razem cienkimi warstwami, tak aby efekt był jak najlepszy. Keycapy. Padło na to, co miałem pod ręką, czyli HyperX Padding PBT. Wiem, że znajdzie się sporo osób, które kochają puddingi. Znajdą się też tacy, którym to obojętne, czy to zwykłe nakładki, czy też puddingi, a trzeci będą je hejtować, ale ze względu na budowę switchy Gateron Clear i ze względu na to, że zakrywają trochę diody odpowiedzialne za podświetlenie, to efekt puddingu jest praktycznie niemożliwy do uzyskania. Teraz posłuchajcie, jak całość brzmi. No dobra, ale ile to wszystko kosztowało? Crux Attacks to koszt 130 zł. Nakładki od HyperXa 120. Pianka wygłuszająca, no to piątak. Switche to koszt 90 zł. Lakier 10 zł, co daje w sumie 355 zł. Teraz zadacie pewnie pytanie, czy warto? Jeżeli chcecie uzyskać konkretny efekt i zrobić sobie takiego mini customa bazując na gotowcu, to jest to dobry pomysł. Tym bardziej jeśli na rynku nie występuje coś, co by spełniało Wasze wymagania i posiadacie trochę manualnych umiejętności. To właśnie wtedy warto rozważyć ten pomysł. Włożenie pianki czy chociażby zmiana nakładek to zadanie dziecinnie proste. I praktycznie każdy sobie z nim poradzi, więc jeśli jesteście początkującymi moderami, tak to nazwijmy, bo przykładowo robicie to pierwszy raz, to warto zacząć właśnie od takich prostych rzeczy.